Hi, James dwi, a fi di un o'r cydlynwyr y cynllun atgyfeirio cleifion i wneud Ymarfer Corff Cymru fama yn Gwynedd. Yn y fideo yma, dwi am rhannu efo chi 5 exercise i helpu gwella'r flexibility a mobility yn eich lower body chi. Efo'r exercise yma, mae'n bwysig chi cofio i mond wneud nhw at lefel da chi'n teimlo cyfforddus i wneud. Ar unrhyw adag, os ydych chi'n teimlo unsteady, unsafe, unwell, neu bod chi'n teimlo unrhyw poen efo nhw, please stopiwch. Os gennych chi unrhyw cwestiynau ynglyn â'r un o'r ymarferion yma, neu bod chi eisiau trafod gwahanol ffyrdd o aros yn actif dros yr wythnos nesaf, please cysylltwch â unrhyw un o'r tîm NERS neu'r ganolfannau Byw'n Iach, a mi fyddwn ni mwy na hapus i trafod hyn efo chi. Diolch. Yr ymarfer gyntaf dwi eisiau rhannu efo chi, maen nhw'n galw'r The Dragon's Pose. Efo hwn, byddai'n iwsio'r pel i helpu efo balans, ond mi gewch chi iwsio bloc neu rhywbeth arall sydd gennych chi ar gael. Efo'r Dragon's Pose, da ni'n cychwyn ar y mat, da ni'n dod i fyny at lunge position fel yma, efo un coes ymlaen. Efo'r exercise yma, dwi am dechrau pwsio'r hips ymlaen, yn cadw'r corff i fyny, a sgwyddanol. Mae'n bwysig i cofio, dydy'r pendling front ddim yn pasio'r troed front. Dwi'n dal yr position yna. Mi dos chi dechrau teimlo hwnna'n tynnu ar y quadriceps, ar y hip flexors fel yma yn yr goes. Ar ôl hynna, ydych chi'n newid exactly yr un peth ar yr ochr arall. Hwnna di'r Dragon's Pose. Yr ail un da ni am wneud ydy'r seated forward fold. Mae hyn yn gweithio ar y cyra fama, yr hamstrings yn cefn eich coesau. Ydych chi'n cychwyn yn eista efo'ch coes allan, ac yn bwriad efo'r exercise yma, di disgyn y corff ymlaen a lawr. Pryd ydych chi'n cyrraedd, lle mae corff chi'n teimlo cyfforddus, ydych chi'n aros, yn adlu fewn, ac allan. Os mae'r ymarfer yma yn teimlo'n bach rhy challenging i chi, mi gewch chi sgeilio fel awr at un sy'n bach mwy hawsach, single leg forward fold. Bod chi'n tynnu un o'r coesau fewn, a bod chi'n gwneud yr un symudiad y lawr yn un ochr, i fyny, a newid i'r ochr arall. So os mae'r un gyntaf bach rhy challenging, mae'r ail un dylse hwnna weithio o well i chi. Yr trydydd ymarfer, mae'n galw bound angle. So, yn pwysleisio'r cyhyrau sydd fama yn eich adductor muscles inside. Neu dechrau efo'r traed efo'i gilydd, ista fyny, a ydych chi'n gadael eich pengliniau disgyn lawr at y llawr. Yn cadw'ch cefn chi fyny, yn syth, a sbio fyny. Efo'r exercise yma, os ydych chi'n teimlo weddol cyfforddus fama, niwch chi dechrau symud eich corff chi mlaen a lawr. Os mae'n teimlo cyfforddus i chi wneud o. Yr un nesaf, yn mynd i gweithio ar y cyhyrau fama yn yr hips. Mae'n galw hyn the pigeon pose. Mae hwn eto'n gallu bod bach yn challenging, ond mae'n ffordd i ni gallu addasu fo, a na ddangos hynny chi wedi. So, yr pigeon, da chi'n cychwyn, penglin chi fyny, troi dros eich corff, ac yn eista eich corff chi lawr yn y position yma. Da chi'n newid, coes ymlaen, ochr arall. Efo'r ymarfer yma, os da chi eisiau gwneud y bach mwy challenging, mae troi chi'n codi fyny, i treud o'n bach hawsach, mae coes chi'n dod i lawr. Os mae'r pigeon pose yn bach rhy challenging i chi, mi gewch chi wneud stretch fel yma. So croesi'ch coes dros yr coes arall, ac yn codi fo fyny, mae hyn yn ymestyn y cyhyrau yn yr hips yma.
A wedyn, mae'n newid drosodd yr un ffordd, croesi'r coesa, codi'r ochr arall, fel bod y hip yn yr un position, ond does am gymaint o pressure arno fo efo pwysau'r corff. Wawr. Un dwytha dwi eisiau rhannu efo chi ydy'r supine twist. A mae hwn yn gweithio ar eich gwylod eich cefn. Mewn dechrau, efo cefn ar y mat, dwi'n codi un o'r coesa fyny, gwasgu fo fewn, a dros y corff. Dwi'n trio cadw'r ysgwydd arall lawr ar y llawr. Fyny. Newid i'r ochr arall. Hynna ydy'r 5 ymarfer am yr gwylod y corff. Efo'r ymarferion yma, os oes gennych chi unrhyw cwestiynau ynglyn nhw, plis cysylltwch â rhywun o'r tîm NERS neu'r ganolfannau Byw'n Iach, a mi fyddwn ni fwy na hapus i trafod nhw efo chi. Diolch.